Criminal phone focus. Criminal phone focus. No, no, no. No más una vez me rumbo lele. I'm not know the mood is a lele. Just let a please go understand me. No, no, no. Majida I'm gonna need my mele. What you wanna know I'm begele. It's me what's up this got a lele. No, no, no. Kwindobe zalunyana kunzima kumnyama bamesifa coronavirus wafunga wathi sunansi yami boy junior jazz endadacela kuzinyanya nakuyithi xudaka Jesus namhlanje ndafunga sunazi swezempela ubanga utatu uzuhlala ungenayo iwari noba yikimali wancane nzoza nakho wamntanzo kule ndazi ina mamake nansi tissue siloze nyembezi madoda amaninzi ahlulekile ekhuliseni kodwa mna nawe silwile londo sabayi family ukhula with the parents phila that's so negative see I bodile lo satshintsha into positive esuka sincedisa umntana wethu sabonisa ngekamva lakhe sacebisa uthando lwethu sathethisa fight zethu saxolela kwi-argument sathobela yonke lento senza kuba simthando wethu nyana umsebenzi entwenzayo abazali bangikhuthaza bethi mntanami siphiwe unaso ungaze udlale ngaso noba sobizwa kwamabaso zithi jomi nangumboko performance zokuthengela i-ice cold belukubascore khiphupha lami kugcwasa iholo lo mculo ngibhadala ndisekuda ndiqhubisa ipolo ndiphume ekasi namajite yami ehatilasi babheli nesky xesha limkisayo melibhayi before iqala ishow fenza ndizenzela isayi balwe I love you all from JaizMan and KL Records ningazidinwe niye kwishaze njenge-diamond bula ngento yonke especially xanika i-support thanks to you all we'll see you on the next tour bulele kuTodMan kusebenzisana unrecord ngayilibala inkosi ngodipha amanye kule voice zohlala nthandaza nsithi bawehlala uthanda njalo